Di Batang Kabuang ado apo, Bang? Ndak ado lai. Ndak ado? Dulu mah imam nyo. Bagar. Yo, sudah tu ndak ado lah. Ado lai. Ndak ado lah, kan, lai. Ndak. Panyambuang kan ado lah. Nah, lah agak sound. Kalau buliah, apa, bawa ka kamar. Iya, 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 iya. Kalau di Solok tu, kan, jadi lah. Iya, iya, iya. 15 hari kan ado undangan. Ah, dia tahu dia no. Dia lah ustaz. Iya. Oh, iya, iya, ado terapi di Solok. Bawa, bawa lah. Bawa lah. Kok bisuak ka pai, apa? Ka sino. Bisuak? Bisuak. Oh, di sino bisuak lah, kabupaten. Hah? Di kabupaten. Ya, kabupaten. Jan pai Pak Ji ko. Oh, iya, pada apa? Oh, ndak dikembang silek untuak ko, abih nanti. Ya. Nah, itu kalau daerah kabupaten, Pak, memang mano, memang banyak. Banyak, ya? Nan kami ka kabupaten tu, bara, 48, ya. 48 sasaran. Nah, nan tigo wakatu tu. Ya, awak ndak bagah tingga, Nek. Kalau di awak nan ado di kota, paling banyak gati lah 20. Iya. Sudah iya, masih sapar. Di Sungai Petani ado deh, Minang. Kalau Marabau, kalau mudo tajun tu mah. Oh, iya. Buang buyuah. Kalau di Marundi, Dek, dia ni. Dah, apa? Matiin.